Nokhale kusukma hayungle hiligma nungna ani thinangni lama nukhung sumburui nokbusa tangui tongsinai anglai nungbai nokunui habani maya rangsabo kangmaya bukhao nono chuoi könui kha baksa yapre baksa hemnai sino thinangni lama tui hor kuthokni imango sumai tangmani nungbai chini kothoma sijagano rangsangni tokrangbai juk siari bising bising nini kokthai khoi pantisa sijago rangsani bagoi maising phirongoi ta thangde lama keserem ta hamde maya ganangma lokhioi hopung hor kolongma kongtungma tangsa nungbai salaima khani kokthaisa thapani sumai thapasa bukhao songjak nungbai no kaisa khapangni khajukno kholo